كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Фикъхул манхӀажи доьшуш, Китабу салат чохь, салатул жамаӀати, жамаӀат ламаз дар дуьйцучу метте хьакхаьчна вай. Тариху икъаматиха, жамаӀат ламаз дар, и дӀахӀоттадаран цуьнан терхь, довзийта меттиг ю хӀара. أقام النبي صلى الله عليه وسلم الجماعة, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жамаӀат ламаз дӀахӀоттийна, بعد الهجرة الشريفة, сий долуш долчу хӀижратал тӀехь, Маккара Медина ша хӀижрат динчул тӀехь. فلقد مكث صلى الله عليه وسلم, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь ваьхна-кх иза, مدة مقامه في مكة 13 سنة يصلي بغير جماعة. Ша Маккахь вехачу заман чохь 13 шарахь, жамаӀат ламаз ца деш. ХӀунда аьлча, لأن الصحابة, асхьабаш хилла дела, لأن الصحابة, асхьабаш, كانوا, уьш хилла, مقهورين, эшна, гӀийла хилла уьш, Маккахь болчу хенахь, ницкъ боцуш гӀийла, цу мушрик нехан карахь урхалла йолуш а, цара хьийзош а. يصلون في بيوتهم, шайн хӀусамаш чохь ламазаш дора цара, шаьш гӀийла болуш хенахь, и ламаз а шайн динан билгалонаш гучуяха, шайн ницкъ боцчу хен чохь. فلما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар хӀижрат динчу хенахь, إلى المدينة, Мединат, أقام الجماعة, жамаӀат ламаз дар дӀахӀоттийна цо, وواظب عليها, цу тӀехь даиман хилла иза. Маккахь болуш хенахь, асхьабаш, Алла реза хилийла царна, уьш ницкъаца эшна хилла, Маккара мушрик нахал кӀезиг хилла уьш. ТӀаккха жамаӀат ламаз дар а, рузба а Мединатахь дуьххьара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединат хӀижрат динчул тӀаьхьа рузба дӀахӀоттийна, жамаӀат ламаз дар дӀахӀоттийна. Оцул хьалха Маккахь болуш хенахь, оцу мушрик нехан карахь и урхалла йолуш, тӀаккха ницкъ алсам церан болуш а, Маккахь жамаӀат ламаз а, рузба а дӀахӀотто аьтто ца хилла церан, цундела шайн чохь ламазаш дина цара. حكمها, жамаӀат ламаз дар хьукм. الصحيح, сахьихь дерг, нийса дерг, أنها, жамаӀат ламаз дар хилар ду, فيما عدا صلاة الجمعة, рузба доцучуьнгахь. ХӀунда аьлча рузба жамаӀатца деш долу дела, цундела боху, вуьшта рузба доцуш кхидӀа долуш долу фарз пхи ламаз. Уьш жамаӀатца дар фарду кифаятин, фарз кифаят ду иза. لا تسقط فرضيتها, и жамаӀатца ламаз дар, и фарз хилар тӀера ца долу, عن أهل البلدة, шахьар охӀлонан тӀера долуш дац иза, إلا حيث يظهر شعارها, и дӀахӀоттадар гучу ца даьлча, гучу ца даьккхича, и дӀа ца хӀоттадича, оцу жамаӀатца ламаз дар билгало и Ӏадат, традици боху ду, и Ӏадат боху маьӀна ду иза. ТӀаккха и дӀа ца хӀоттийча, тӀера долуш дац иза. فإن لم تؤد فيها, шахьарехь жамаӀатца ламаз деш дацахь, مطلقا, мутлакъехьара, вообще, أو أديت, я жамаӀатца ламаз деш далахь, في خفاء, къайлаха и деш далахь жамаӀатца ламаз, гуш дан аьтто а болуш. أثم أهل البلدة كلهم. Оцу шахьар охӀло берриг уьш къила эгар бу, цара массарна къа хир ду. ووجب على الإمام قتالهم. Имам, бусалбанех юкъара паччахь, коьрта имам ву-кх иза, халиф. И валахь, цунна тӀехь ваджиб ду оцу шахьар охӀлонца цара и жамаӀатца ламаз дӀа ца хӀоттадахь маьждигаш чохь, церца тӀом бар цунна тӀехь ду боху. Иза имам волуш, халиф волуш, цуьнгахь ницкъ болуш, и хиларх ца долу, цуьнгахь ницкъ хила а беза, и нах эша а бина, цаьрга уьш муьтӀахь бан. والأصل في مشروعيتها, и жамаӀатца ламаз дан дезаш хилара, оцуьнан асла, цуьнан бух, قوله تعالى, Делан дош ду, أستعيذ بالله, вай пайхамаре Дала аьлла: وإذا كنت, хьо хилча, оцу хьайн асхьабашца цхьаьна, فيهم, царна юккъехь, цаьрца цхьаьна хьо хилча, فأقمت لهم الصلاة, ахь ламаз дӀа а хӀоттийча царна, ахь ламаз дича цаьрца, فلتقم, дӀахӀуттийла, طائفة منهم, тӀаккха оцу асхьабашах цхьа тоба, معك, хьоьца дӀахӀуттийла. ТӀаккха иза гӀазотехь болуш хенахь долуш долу меттиг ду хӀара. وليأخذوا أسلحتهم, шайн герзаш хьаоьцийла цара, гӀазотехь болчу хенахь ду хӀара, فإذا سجدوا, тӀаккха уьш сужде бахча хьоьца дӀахӀиттинарш, فليكونوا من ورائهم, тӀаккха вуьш тоба царна тӀехьа уьш ларбеш хуьлийла, тӀаккха цара и ламаз дича, тӀаккха уьш бовлча, ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا, тӀаккха уьш и ламаз кхочушдой, дӀабоьлху цул тӀаьхьа ламаз даза йолуш йолу уьш хьалха ларош диттина, важа тоба хьа а йогӀий, тӀе а хӀотталой, فليصلوا معك, цара хьоьца ламаз дойла, وليأخذوا حذرهم, шаьш лар а лойла, тӀаккха шаьш ларбалар хьаоьцийла цара, وأسلحتهم, шайн герзаш хьаоьцийла цара аьлла. ТӀаккха, وهذا في صلاة الخوف, хӀара аят кхерам болуш, мостагӀчунах кхерам болуш, салатул ховф олу цунах, оцу мостагӀчунах кхерам болчу хенахь деш долчу ламазехь ду боху. وإذا ورد الأمر, тӀаккха иштта Дала амар дина хилча, بإقامة الجماعة في الخوف, и кхерам болушехь, жамаӀатца ламаз де аьлла амар дина хилча, كانت في الأمن أولى, тӀаккха и жамаӀатца ламаз дар тешаме хьо волуш хенахь, и жамаӀатца ламаз ахь дар иза овла ду боху, тӀех хьакъ ду боху, первую очередь ду боху. وكذلك, иштта оцуьнан далил ду قوله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар дош: صلاة الجماعة, жамаӀатца дина долуш долчу ламазан ял, تفضل, ял сов йолу, и ламаз деза хуьлу, صلاة الفذ, ша волуш динчу ламазал, ب27 درجة, тӀаккха 27 даржехьара. رواه البخاري дийцина иза, Муслима дийцина. وكذلك, иштта ما رواه أبو داود дийцинарг ду, وصححه, цо иза сахьихь дина, وصححه ابن حبان, Ибн Хьиббана сахьихь ду аьлла и хьадис. وغيرهما, и шиъ воцчо а дийцина иза, Абу Давудс, Ибн Хьиббан воцчо а, أنه صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира аьлла. قال, элчано элира аьлла: ما من ثلاثة, цхьа а кхо саг ма вац боху. Боху, муьлхха кхо саг валахь, في قرية, цхьана юртахь, أو بدو, я арахь, لا تقام فيهم الجماعة, жамаӀатца ламаз дӀа а ца хӀоттош, إلا استحوذ عليهم الشيطان, шайтӀа царна тӀехь тухуш бен. فعليك بالجماعة, хьуна тӀехь ду хьуна жамаӀатца хилар. فإنما يأكل الذئب, борзано юуна, берзо юуна, оцу жанах, القاصية, генахь болуш болу уьстагӀ бу боху барзо. ТӀаккха и санна, сагга, масалан, бусулба нахах, масалан, жамаӀат ламазах, маьждигах, жумӀатах гена и валахь, жумӀатехь вацахь, жамаӀатехь вацахь, тӀаккха Ӏилма Ӏамочу, масалан, чӀагарехь и вацахь, тӀаккха дин дуьйцучу меттехь и вацахь, шайтӀа цунна тӀехь тулар ду боху кхо. ТӀаккха хьадис схьадолчу дешнаш шархь дан воллахьара: استحوذ عليهم, غلبهم, царна тӀехь тоьлла иза, واستولى عليهم, царна тӀехь иштта тола а тоьлла. ТӀаккха боху маьӀна ду цуьнан, وحولهم إليه, цо шега берзабина уьш боху маьӀна ду цуьнан. القاصية боху дерг, الشاة البعيدة عن القطيع, жанах гена болуш болу уьстагӀ бу боху цо, барзо бу аьлларг, القاصية аьлларг. حكمة مشروعيتها, и жамаӀатца ламаз дар тӀедиллар оцуьнан маьӀна, цуьнан хьикмат, цуьнан мудрость. إنما ينهض عمود الإسلام, бусулба дин бӀогӀам и хӀутту, и богӀало, сен тӀехь иза лаьтта, боху ду тӀаккха развиваться ду боху маьӀна ду-кх цуьнан. ТӀаккха على تعارف المسلمين, бусулба наха вовшах бовзарна тӀехь, وتآخيهم, цара вовшашца вежаралла дарна тӀехь а, وتعاونهم, цара вовшашца гӀо-накъосталла дарна тӀехь а, لإحقاق الحق, бакъо сацо а, وإزهاق الباطل, харцо дӀаяккхарна тӀехь а, иштта и бусулба наха вовшах бовза а бовла, вовшах вежарий а хила церан, вовшах накъостий а хила, и сен ду и шадерг иза бакъо тола а я дӀа а хӀотто, харцо дӀа а яккха хила дезаш ду иза. ولا يتم, кхочуш хир дац цунна, هذا التعارف, и бусулба нах вовшах бовзар а, والتآخي, церан вовшашца хӀокху Делан динехь вежаралла хилар а, في مجال, меттигехь, أفضل من مجال المسجد, маьждигал еза а йолчу меттигехь, тӀаккха гӀолехь йолуш меттиг хир яц и санна долчу хӀуманна боху кхо. عندما يتلاقى فيه المسلمون, оцу маьждиг чохь бусулба наха вовшах кхетарна гергахь, вовшах кхетачу хен чохь, لأداء صلاة الجماعة, жамаӀатца ламаз дан, كل يوم, хӀора дийнахь чохь, массо а дийнахь чохь, خمس مرات, пхоьазза. ومهما فرقت, мел чӀогӀа, тӀаккха царна юкъехь къастадахь а, مصالح الدنيا, дуьненан маслахьаташ, дуьненан интересаш, بينهم, царна юкъехь къастам бахь а, وأورثت الأحقاد في نفوسهم, тӀаккха иштта цабезам церан догӀмаш чу биллахь а, и дуьненан хӀуманаш тӀехула, дуьненан белхаш тӀехула. فإن في ثباتهم, уьш боккъала уьш совцаргахь, على التلاقي في صلوات الجماعة, жамаӀатца ламаз деш вовшах беттабалар тӀехь. Масалан, арахь болуш, белхан некъаца болуш, иштта царна юкъехь и дуьненан белхаш бахьана долуш, тӀаккха иштта цабезам, ненависть бохург ду-кх и, и санна долу хӀума кхоллахь а боху кхо. Уьш оцу маьждиг чохь жамаӀатца ламаз дан цхьаьна ма гӀарий, цхьаьна дӀахӀуьттуш, уьш вовшах беттабалар, оцу тӀехь совцаро боху, ما يمزق بينهم, царна тӀаккха юкъехь долуш долу, тӀаккха хӀума иза дӀадоккхуш дерг ду, тамзикъ бохуш дерг, датӀина дӀадаккхар боху маьӀна ду цуьнан, хӀун дара иза аьлча, من حجب الفرقة, уьш боькъуш долуш долу пардонаш, уьш дӀадоккхуш ду боху цо. ويذيب, ша дашдой, дӀа а доккхуш, من قلوبهم, шайн церан дегнаш чуьра, الأحقاد, цабезам а, والأضغان, мостагӀалла а, вражда бохург ду-кх. إن كانوا, уьш балахь, حقا, бакъдолуш, مؤمنين, ийман долуш нах, тешаш нах, иман диллина нах, بالله, АллахӀах тешаш, иман диллина уьш балахь. ولم يكونوا, уьш хила а ца хиллехь, منافقين, мунепакъ нах, فيما يتظاهرون به, шаьш хьан гучудоккхуш долчу хӀумангахь, من صلاة, ламаз, وعبادة, Ӏибадат, وسعي إلى المساجد, оцу маьждиге лелар. Масалан, уьш боккъалла а Делах тешаш нах балахь, оцу ламазе эхаро царна юкъахь болуш болу цабезам а, гамо а, мостагӀалла дӀадоккхур ду боху кхо. ТӀаккха уьш мунепакъаш хиллехь, шаьш оцу маьждиге эхар а, тӀаккха ламаз до, Ӏибадат до бохуш шаьш гучудохуш долу хӀуманашкахь уьш мунепакъаш хиллехь, царна юкъахь и долуш долу и мостагӀалла, гамо а, тӀаккха лаьттар ду боху маьӀна ду кхуьнан. الأعذار المقبولة في التخلف عن صلاة الجماعة. ЖамаӀатца ламаз дан ца воьдуш, тӀаьхьасаца къобал хуьлуш йолу бехказлонаш. Къобал еш йолу бехказло, жамаӀатца ламаз дан маьждиге а ца воьдуш. فكمطر, тӀаккха, الأعذار, и бехказлонаш, قسمان, ши дакъа ду боху кхо. أعذار عامة, юкъара бехказлонаш ю, общий. أعذار خاصة, къаьсттина бехказлонаш ю. أما الأعذار العامة, юкъара бехказлонаш, массо а нахе кхочуш йолу бехказло, فكمطر, догӀанега тера ю, وريح عاصف بليل, чӀогӀа хьокхуш болчу мохе тера ю буьйсан чохь, ووحل شديد في الطريق, новкъахь чӀогӀа хотта хилар, иза а ю боху кхо. روي, дийцина, أن ابن عمر رضي الله عنهما, Ӏумар кӀант, АллахӀ реза хилийла цу шинна, أذن للصلاة, цо азан дира ламазан, في ليلة ذات برد وريح. ТӀаккха чӀогӀа шийла а йолуш, чӀогӀа мох болчу буьйсан чохь цо азан дина, رواه البخاري, Муслима дийцина иза. ثم قال, цул тӀаьхьа цо элира: ألا, ладогӀа аша, صلوا في الرحال, шайн хӀусамашкахь ламаз де аша. ثم قال, цул тӀаьхьа цо элира: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم, баккъалла Делан элча, كان يأمر المؤذن, Делан элча вара ша амар деш муаззинега, азан деш волчуьнга, إذا كانت ليلة, буьйса хилча, ذات برد ومطر, шийла а, догӀа догӀуш хилча, أن يقول, оцу азан дечо ала олий, амар дора элчано, и азан динчул тӀаьхьа: ألا, ладогӀа аша, صلوا في رحالكم, шайн хӀусамашкахь ламаз де олий, أي منازلكم, шайн хӀусамашкахь, тӀаккха ومساكنكم, шайн дехачу меттигашкахь а, цӀенош ду-кх уьш, хӀусамаш ю-кх иза, цхьа маьӀна ду-кх цуьнан. وأنت تعلم, хьуна хаьа, أن هذه الأعذار, хӀара бехказлонаш, قلما تتحقق اليوم, кӀезиг бен нислур яц уьш тахана, إلا في القرى, масалан, цхьайолу ярташкахь бен, بل في بعض القرى, إلا في القرى, ярташкахь бен элира кхо, цул тӀаьхьа боху, بل, и хьовха, في بعض القرى, цхьайолу ярташкахь бен. ХӀунда аьлча тахана, масалан, къаьсттина, яккхий гӀаланашкахь асфальт хуьлу, шера некъ хуьлу, согар хуьлу, тӀаккха машен хуьлу, тӀаккха иштта ду. Хьалха цу заман чохь, масалан, некъа тӀехь буьйсанна согарш ца хилла, тӀаккха асфальт болуш меттигаш ца хилла, догӀа деана хилча, хотта хилла я буьйса хилча, масалан, лартӀахь некъ ца гуш, иштта белхаш хилла-кх цигахь. ТӀаккха делахь иштта долушехь, маьждиге а ихна уьш, дин леладина цара, жамаӀатца ламаз дина цара, рузба дина цара. ТӀаккха хӀара дин шаьш леладарал совнах нахана дӀа а кхайкхийна, дӀа а кхачийна цара. Тахана Делан къинхетамца Дала вайна атта дина хӀара, дай дина хӀара, тӀаккха маьждиге вахар а, тӀаккха маьждиг чохь хаза довха маьждиг долуш, хаза тховна кӀелахь долуш, хаза Дала и аьттонаш бина, цундела къаьстина бусалба нахана тӀехь тахана и маьждигаш шу бахар, шу ламазашца, Ӏибадаташца а, кху Къуръан дешарца, Ӏилма Ӏаморца хьалдузар тӀехь ду. وأما الأعذار الخاصة, къаьстина йолуш йолу бехказлонаш. ХӀоран адамах шех йоьзна йолуш йолу бехказло. فكمرض, цамгаре тера, масалан, цхьа цомгуш валахь. وجوع وعطش شديدين, чӀогӀа мацаллега, хьагаллега тера. وكخوف من ظالم, зуламхочунах кхерам хиларега тера. على نفس, адаман цуьнан дегӀан, أو مال, масалан, я цуьнан зуламхочун цуьнан дехне дӀадоккхур долуш далахь. ومدافعة حدث من بول أو غائط, масалан, ламаз карара доккхуш долу хӀума, хьадтӀа а, гӀаитӀ а, и санна долу хӀума сецош и валахь а, иза а бехказло ю цунна. Ларча шен ламаз карара даьккхина, шен синтем болуш дан деза ламаз. لما رواه البخاري дийцина ва Муслимс дийцина хьадис долун дела: إذا وضع عشاء أحدكم, шух цхьаьннан пхьор охьадиллича, وأقيمت الصلاة, ламазан икъамат дича, فابدؤوا بالعشاء, шайн пхьор даа дуьйлалолаш, ولا يعجلن, сих ма лойла, цхьа а сих валланий, сих ма лойла иза, حتى يفرغ منه, цунах паргӀат валлалц, ша хӀума еана валлалц. Вай хьалха дийцира кхин хӀунда аьлча ламаза тӀехь хушуӀ хилар. ХушуӀ, смиренность, Далла мутӀахь хилар, Далла хьаставелла хилар. Айхьа доьшуш долчунна ойла яр, цуьнан маьӀнашна ойла яр. Иза оцу ламаза дерриг а ламазехь и доцуш хилахь, ламаз доьхна хир ду элира кхо. Ламаз цхьана дакъегахь иза хилча, кхачо хир ю элира кхо. Цундела, масалан, я меца волу саг, я хьадтӀа сецош, иштта волуш волу саг, цуьнга хушуӀ тӀе ойла цуьнан ца йоьду дела, цундела боху кхо иза. ولخبر مسلم, Муслимс дийцина хабар долун дела, пайхамарах лаьцна, пайхамаре хьадис ду, عليه الصلاة والسلام, пайхамар аьлла: لا صلاة بحضرة طعام, ламаз хир дац, яа хӀума охьайиллича, бохург ду, масалан, ламаз кхоччуш дуьззина хир дац боху маьӀна ду цуьнан, ولا هو يدافعه الأخبثان, тӀаккха иштта хьадтӀа, гӀаитӀ а сецош волуш а аьлла. ТӀаккха хӀунда вай кхоччуш хир дац, хӀунда элира аьлча, хьалла, ла хьадтӀа, гӀаитӀ сецош волуш ламаз дан карахӀат ду аьлла дела. Хьаллагахь кхуза доьхна ца лер дела хьо. وكملازمة غريم له إذا خرج إلى الجماعة وهو معسر. Масалан, иштта, оцу жамаӀатах ламаз дан маьждиге ца воьдуш, чохь саца бакъо луш йолчу, къобалъеш йолчу бехказлонашах ю. Масалан, хӀара шена декхар волуш волу стаг, тӀаккха хӀара шена ахча дала декхар волуш волу стаг, хӀара ларош, масалан, и валахь, хӀара араваьлча, цу маьждиге ваха, хӀара дӀалецна, хӀара хала хьовзор волуш. وهو, тӀаккха хӀара декхар дӀадала дезаш волу хӀара саг волуш, معسر, халонгахь, дӀадала и дан а доцуш хӀара валахь. وأكل, тӀаккха, فكمرض وأكل ذي ريح كريه, масалан, вон хьожа йогӀуш йолу хӀума йиъна валахь. Масалан, сарам-секх хох санна. ТӀаккха иштта оцу сарам-секхал хохал оьшуш ю. ТӀаккха сарам-секх хох-м шайгахьа, масалан, хьожа гӀо елахь, баа хьанал долуш, шайгахь могушаллин пайда а болуш, ши стом бара, делахь а тахана наха уьйзуш йолу и сигарка, и тонка, могушаллин деш зе а долуш, тӀаккха хьарам а долуш, хьарам йолуш хӀума ю иза тахана. Могушаллин, шена могушаллин зе дарна хӀун ден дара хьуна цо? Тахана оцу маьждиг чу баьхкина нах, цунна улле нисвелла саг, Цунна чӀогӀа новкъарло хуьлу цунах. Бусалба нахана новкъарло яр къа ду. Хьайн хьожаца новкъарло яр а, хьайн къамелаца новкъарло яр а, хьайн гӀиллакхашца, хьайн гӀиллакх доцуш хиларца эр ду-кх вай, хьайн сийсаза, хьайн дастам гӀиллакхашца ахь бусалба нахана новкъарло яр, иза къа лоруш ду. Цундела дехар дара бусалба нахе, и сигаьрка озарца, иза оцу цамгарца, иштта шайна и цамгар кхетан, иштта и цамгар шайгахь долуш болу. Аьлча Дала вай и дитча, вайна пайдехь хин долу, вай лелийча, вайна зенехь долуш, дуьненахь а, эхартахь а, вай могушаллин а, вай динна а зенехь долуш долу вон хӀума, ирча хӀума, боьха хӀума ду вайга дита аьлларг. ТӀаккха иштта и сигаьрка йита хьажар. ХӀунда аьлча Дала шортта цӀена хӀума, хьанал хӀума, мерза хӀума магадина вайна. Цундела цхьаволу бусалба стаг улле хьоьца къамел дан хӀоьттуш, дуй баа йиш йолуш цунах оцу хьаоьхуш йолу оцу гӀира хьожан, цунна уллехь ма ца латтало. Доккха хӀума дац и тӀаккха, шех оццул вон хьожа а йоуьйтуш, дӀа а хӀоьттина, нахана новкъарло а еш, адам иштта хилар, бусалба стаг хилар, доккха хӀума ма дуй иза. Цундела иштта и вон хьожа йохуш йолу хӀума йиъна волуш волу стаг, и хьожа а йолуша маьждиге ваха мегар дац. أو يكون مرتديا ثيابا قذرة, масалан, я боьха бедарш цхьанна тӀехь елахь, تؤذي بقذارتها أو ريحها, шен боьхаллица, я шех хьайохуш йолу хьожийца оцу бедарш адамаш новкъарло а йийр йолуш, иштта валахь, цунна маьждиге ваха ца оьшу. فكل واحدة, хӀора, من هذه الحالات, хӀинца вай охьадагардина долуш долчу хӀора хӀума оцу хьелашах, تعتبر عذرا شرعيا, шариӀатехь бехказло лоруш ю иза, يسوغ, мага а деш, لصاحبه, тӀаккха и бехказло шегахь йолуш волчу стагана, التخلف, тӀаьхьасацар, عن حضور الجماعة, ва жамаӀате ца вогӀуш тӀаьхьасаца магадо боху. روى البخاري, дийцина, ومسلم, дийцина, عن جابر رضي الله عنه, Аллах реза хуьлда цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира аьлла: من أكل ثوما, сарамсекх биънарг милла а валахь а, وقيس غيره من الأعذار عليه, тӀаккха и сарамсекх баар доцуш кхидӀа йолуш йолу бехказлонаш цу тӀе къияс дина боху. فليعتزلن, и гена волийла боху, и ма вогӀийла боху, أو قال فليعتزل مسجدنا, вай маьждигана гена волийла иза, маьждиге ма вогӀийла иза, وليقعد في بيته, шен чохь Ӏойла иза аьлла, шен чохь дойла цо ламаз аьлла. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сарамсекх беана волуш волу стаг. Тахана сигаьркан хьожах, гӀира хьожан урале а ца вогӀу, шен бедарех, шен дегӀех а, шен синах а тонка а доьлла, оцунна хьожах урале а ца вогӀуш волчу стаге коэр дара аьлла хета вайна. Дала къинхетам бойла вайх. И бехказлонаш йийцинчул тӀаьхьа: شروط من يقتدى به, шена тӀаьхьа а хӀоьттина, шена тӀаьхьа ламаз доьхкуш волу имам бехкамаш бийца волар. لا بد فيمن يكون إماما أن تتوفر فيه شروط معينة. Масалан, имам хуьлуш волчу, хӀуттуш волчу стага, цуьнгахь ца хилча ца долу, ца хилча ца тарлуш ду, къаьсттина цхьа билгал долуш долу цхьа определённый бехкамаш. أكثرها نسبية حسب حال المأموم. أكثرها نسبية حسب حال المأموم. Масалан, дукхах дерш, тӀаккха оцу маъмум хьеле хьаьжна а хуьлу. ونلخصها في الأمور التالية. Цо вай уьш доцца хьахор ду, оха тӀехьа вай охьадуьйцина долуш долчу белхашкахь. Ваьлча, са дукхах долуш долу и бехкамаш, оцу имамах доьзна долуш долу бехкамаш, уьш оцу маъмума, цунна тӀехь ламаз деш волчуьнга дехкина а ду боху, цуьнах доьзна а ду уьш боху. ХӀинца билгалдеш хӀора муха. Хьалхарниг: أن لا يعلم المقتدي, тӀаккха тӀехь ламаз дихкина дӀахӀоьттина волчунна ца хаа деза, بطلان صلاة إمامه, шен имам ламаз доьхна хилар. أو يعتقد ذلك, я цунах, цуьнан доьхна ду аьлла, дог тешош хила а ца веза хӀара. ХӀара гур ду, масалан, ахь цхьаннен тӀехь ламаз дӀадихкинехь, оцуьнан ламаз доьхна ду аьлла, доьхна хилар хьо хууш хила ца веза, я цуьнан доьхна ду аьлла, иштта и дегтешам болуш хила а ца веза. Цуьнан мисал дала доккхо, мисалу, цуьнан мисал муха ду? أن يجتهد اثنان في جهة القبلة. Шиммо, масалан, цхьа къилбан агӀо мичахь ю ца хууш, цхьана метте нисвелла, ижтихӀад доккху, къахьоьгу цу шиммо къилбан агӀо лохуш. فاعتقد كل منهما, хӀоранна тӀаккха дегтешам хилла, أن القبلة, масалан, къилба, في جهة غير التي اعتقدها الآخر, оцу вукхо дог тешош цу агӀор ду аьлла, и цунна и тешна волуш йолчу цу агӀор дац аьлла, хӀоранна, масалан, кхечу окхунна оцу агӀор ду аьлла хета къилба, окхунна цу агӀор ду аьлла хета къилба. Цхьаьна ца деа-кх цу шиннан и къилба, масалан, къилбан воьлуш волу меттиг. فلا يجوز, мегар дац иштта болх хилча, أن يقتدي أحدهما بالآخر, цу шиннах цхьаъ вукхунна тӀаьхьа ваза мегар дац. Цу шиммо цхьана жамаӀатца ламаз дан мегар дац боху, хӀунда аьлча, لأن كلا منهما, хӀунда аьлча хӀора цу шиннах волун дела, يعتقد, ша шена хеташ, тӀаккха أن الآخر важа, مخطئ, гӀалат ваьлла ву, في اتجاهه, масалан, шен къилбанехьа верзарехь, وأن صلاته إلى تلك الجهة غير صحيحة. Я цуьнан ламаз оцу агӀор вирзина деш долу, иза нийса дац аьлла хеташ волун дела. Масалан, шиммо къилба лохуш ижтихӀад дина, тӀаккха и ижтихӀад дича цхьаннена аьтту агӀор иштта дӀавирзина дан деза аьлла, иштта къилба ду аьлла. Цу тӀехь сеца иза важа вукху аьрру агӀор вирзина хуьлу, я кхечу агӀор вирзина, иштта агӀор ду аьлла. Масалан, хӀунда аьлча хьо хӀокху агӀор къилба ду аьлла, хьо тешна хилча, и важа волуш волу агӀо иза нийса яц, иза гӀалат ваьлла ву аьлла, и тешам хуьлу хьоьга, хӀунда аьлча иза хьуна нийса хеташ хуьлийла дац, хӀунда аьлча къилба цхьаъ бен доцу дела. Иштта хьолехь волчу шиммо, оцу шиммо цхьаммо вукхунна тӀехь ламаз дехка мегар дац боху оцу хьолехь, хӀунда аьлча и важа дӀавирзина йолуш йолу агӀо хьуна иза къилба ца хета дела, цу агӀор, цу къилбанехь хьуна гергахь хьан дог тешамехь, къилбанехь вирзина волчу ламаз деш ву иза, тӀаккха цуьнан ламаз нийса ца хуьлу, вай хьалха ламаза шуруташ дуьйцучу меттехьа, масалан, къилбанехь верзар иза ламаза шуруташах аьлла хьахийра-кх вай. Цундела боху кхо иза. ШозлагӀниг: أن لا يكون أميا والمقتدي قارئ. Имам хӀуттуш волу саг умми хила мегар дац. Умми бохург хӀун ду, масалан, нийса Ӏарбий маттахь Къуръан деша ца хууш. Масала, Ӏилма доцуш саг ву-кх иза. ТӀаккха а цунна тӀехь ламаз доьхкуш верг Къуръан деша хууш, нийса Къуръан доьшуш а волуша, хьалха ваьлла лаьтташ верг, масалан, Фатихьат нийса ца доьшуш, масалан, хӀанах хьа олуш, я ташдид, къовлар, и ца лардеш. Иштта оцу дешан маьӀна хуьйцуш, агӀор хьарп хуьйцуш. Иштта и болх беш и валахь, и хьалха ваьлларг, тӀаккха нийса Фатихьат деша хууш волу саг, цунна тӀехь хӀотта мегар дац. И санна верг хӀотта мегар ду цунна тӀехь, цо санна иштта и доьшуш волу. Делахь нийса деша хууш верг, Къуръан деша хууш, нийса Фатихьат деша хууш волу саг, цунна тӀехь хӀотта мегар дац. والمقصود بالأمي, масалан, умми бохучунах лууш дерг хӀун ду аьлча боху хӀуна кхузахь, من, и стаг ву иза, لا يتقن قراءة الفاتحة, Фатихьат дешар иза дика ца хууш волу. ТӀаккха بحيث يخل بقراءتها إخلالا, масалан, и Фатихьат доьшучу хенахь, гӀалаташ долу цуьнгара, иштта гӀалаташ дара уьш, يفوت حرفا أو شدة, цхьа хьарф, масалан, цхьа хьарф дӀатуьллича цо, цхьа хьарф ца олуш, я къовлар ца олуш, أو نحو ذلك, я и санна. فإن كان المقتدي مثله، فإن كان المقتدي مثله. ТӀехь ламаз дихкинарг цуьнга тера валахь, и умми иза а валахь, جاز اقتداء كل منهما بالآخر. Оцу умми, тӀехь ламаз дихкинарг иштта и санна, тӀаккха цуьнан барамехь валахь, цуьнан уровнехь валахь, цо санна Фатихьат доьшуш, шаддат ца лардеш, къовла ца ларвеш, я хьарф, масалан, хӀ я хьа бохуш долу, уьш къаста а ца деш. Иштта хьолехь иза а валахь, цу шиммо, муьлххачо воккхунна тӀехь дихкина ламаз дан мегар ду боху. Амма нийса Фатихьат доьшуш, шен нийса хьарф хьа а доккхуш, къовла дезачохь къовла а къовлуш, дешар хууш валахь, и мегар дац цунна тӀехь хӀотта боху. КхозлагӀниг: أن لا يكون امرأة والمقتدي رجل. Зуда имам йолуш, тӀаьхьахӀоьттинарг боьрша саг хила мегар дац боху. فإن كان المقتدي أيضا امرأة. Масалан, тӀаьхьахӀоьттинарг делахь, имам зуда а йолуш, тӀаьхьахӀоьттинарг зуда елахь, جاز, мегар ду боху. Масалан, зуда зудчунна хьалха а елла, жамаӀатца ламаз дан мегар ду, جاز, мегар ду, اقتداء كل منهما بالآخر, тӀаккха оцу шиннах муьлхха а кхечунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан мегар ду боху. لقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла, зудчунна тӀаьхьахӀоьттина боьрша саг ламаз дан ца магар далил хӀун ду? Пайхамар аьлла, عليه الصلاة والسلام: لا تؤمن امرأة, зудчо имамалла данне ма дойла, رجلا, къонахчунна аьлла. Къонахчун ламаз тӀехь имамалла ма дойла боху зудчо. Иштта пачхьалкхехь зудчо имамалла дан мегаш дац, я иштта хӀусамехь зудчо куьйгалла дан мегаш дац. ХӀунда аьлча боьрша стеган кира дӀаделла ду. Пачхьалкхехь куьйгалла дар а, хӀусамехь куьйгалла дар а, иштта ламазехь хьалхавалар, иза боьрша нахе делла долуш долу декхарш ду уьш. رواه ابن ماجه, дийцина иза. ومن الصفات, хӀинца цул тӀаьхьа дуьйцу кхо, من الصفات التي يستحب أن يتحلى بها الإمام. Имамегахь хила дезна долуш долу сифаташах ду боху. يجدر, там болуш ду, أن يكون, хилар, إمام القوم, нахана имамалла деш волу стаг, أفقههم, тӀаккха оцу нахах уггарел дин алсам дойуш верг, иза хила везаш ву имам къоман юкъахь. وأصلحهم, тӀаккха иштта дин довзарх терра, иштта Ӏамал дика йолуш, Делах кхерар долуш, дика саг хила а веза иза, وأسنهم, царех хан воккха хила а веза иза. ومهما تحققت هذه الصفات في الإمام, масалан, и сифаташ имамегахь карош далахь, соьца далахь, كانت الصلاة, и сифаташ алсам мел хуьлу оцу имамегахь, كانت الصلاة, ламаз хуьлу, خلفه, оцу имаман тӀехь деш долу, أفضل, деза хуьлу, وكان الثواب بذلك أرجى, иштта меле сатийсар а алсам хуьлу боху. روى مسلم, дийцина, عن ابن مسعود رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: يؤم القوم, къоман нахана имамалла дийр ду, أقرأهم لكتاب الله, Делан китаб Къуръан алсама хууш волчо. فإن كانوا في القراءة سواء, уьш балахь Къуръан довзарехь, уьш Къуръан хаарехь цхьабосса балахь, فأعلمهم بالسنة, цул тӀаьхьа суннат алсам довзуш волчо. ТӀаккха иштта иза хьалхавер ву. فإن كانوا في السنة, суннат довзарехь уьш балахь, سواء, цхьабосса, فأقدمهم هجرة, хӀижрат хьалха динарг, иза хьалхавоккхур ву. فإن كانوا في الهجرة سواء, хӀижрат дарехь уьш цхьабосса балахь, فأقدمهم سنا, хан шен йоккха ерг хьалхавоккхур ву боху. Воккха верг хьалхавоккхур ву боху цо. واعلم, хьуна хаалахь боху кхо, أنه يجوز, мегар ду, اقتداء المتوضئ, ламаз карахь дерг тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан мегар ду цо, بالمتيمم, таяммум дина имам валахь, ламаз эцна верг оцу имаман тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан мегар ду. وبماسح الخف, иштта маьхьсий тӀе масхьа динчунна тӀаьхьа ламаз дан, цунна тӀаьхьа дихкина ламаз дан а мегар ду цунна. والقائم بالقاعد. ТӀаккха أنه يجوز اقتداء المتوضئ بالمتيمم وبماسح الخف. والقائم بالقاعد. اقتداء المتوضئ والقائم بالقاعد. Иштта ирахӀоьттина лаьтташ волчо хиъна Ӏачунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан а мегар ду. والبالغ بالصبي, 15-ра ваьллачо 15-ра валаза волчунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан а мегар ду. والحر بالعبد, оьзнаг, свободнаг ву кху коьрта мукъачо лайна тӀаьхьа дехкина ламаз дан мегар ду. والصحيح بالمثلث. ТӀаккха могуш волчо салас цамгар, салас цамгар хьатӀа ца соцуш. Иштта лаамаз, масалан, хьатӀа цу адамна хаа ца луш, саца ца луш цуьнга, иштта хьатӀа тӀадамаш дуьйлуш и цамгар долуш верг. Цунна тӀаьхьа дихкина ламаз дан мегар ду, хӀунда аьлча и салас цамгар долуш волу, и хьатӀа цамгар долуш волчо ламаз хан тӀе ма йиъна, ша ламазан дӀахӀуттучу хенахь эца дезаш ду ламаз. ТӀаккха делахь а могушчо цунна тӀаьхьа дихкина ламаз дан мегар ду боху кхо. والمؤدي بالقاضي, масалан, доькхуш ламаз деш цхьаъ валахь, шен хен чохь ламаз деш волчо цунна тӀаьхьа дихкина дан мегар ду. والمفترض بالمتنفل, парз ламаз деш волучо суннат ламаз деш волчунна тӀаьхьа дихкина ламаз дан а мегар ду. وبالعكس, иштта бӀостанехьа мегар ду. Бохург хӀун ду? Суннат дечо парз дечунна тӀаьхьа дан а мегар ду. Доькхуш ламаз дечо шен хен чохь ламаз дечунна тӀаьхьа дихкина дан а мегар ду. ХьатӀа ца соцуш цамгар долчо могушчунна тӀаьхьа дихкина дан а мегар ду. ТӀаккха иштта и болх бу кхо хьабохуш берг. كيفية الاقتداء. ТӀаьхьавазаран куц дийца волу хӀара. Кхокху меттигашкахь кхачо йийр ю вай. Дала мукъалахь вай, Дала дийна дисийтахь, тӀейогӀучу дарсехь хӀара диснарг дӀадоьшур ду вай. Дала шен къинхетам бойла вайх. Дала ша вовзар, ша везар лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.